Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih, masyahidu awwaliyatun. Masyahid, asatik, apa, sesuatu yang disaksikan, atau bahasa wahini, tuntunan permulaan. Tuntunan. Nabi tu manuntun, malihat. Nah, itu. Tayangan permulaan. Jadi Nabi tu manuntun, malihat. Jadi sebelum sidin sampai ke tujuan, ke hadrat Allah, banyak nang dilihat oleh Nabi, banyak nang dituntun oleh Nabi. Wa yamurru rakbul Muhammadiyul maimunu, lewat rombongan Al-Muhammadi, rombongan yang membawa Nabi Muhammad, Al-Maimun, yang diberkahi, bimasyahida, dengan tuntunan, mutanawwi'atin, yang berbagai, yang bermacam-macam, yang bermacam-macam. Fabainama huwa, maka ketika Nabi yasiru, berjalan, alal buraqi, di atas kendaraan burak, idz, tiba-tiba, ra'a, melihat Nabi, ifritan, akan ifrit, minal jinni, dari bangsa jin, jin ifrit. Memang adanya bangsa tu, jin tu banyak bangsa-bangsanya. Kaya manusia jua ada bangsa Eropa, bangsa Cina, bangsa Indonesia. Nah, ifrit tu ada, ifrit tu satu bangsa daripada jin. Yatlubuhu, yang mengejar akan Nabi, bisyu'latin, dengan satu nyala, min narin, daripada api. Kullama iltafata, manakala Nabi manulih, ra'ahu, melihat Nabi akan jin ifrit itu. Pas Nabi manulih, pas melihat Nabi ada jin ifrit nang mengepung Nabi dengan membawa nyala api, seakan-akan handak membakar lawan Nabi. Faqala lahu Jibrilu, maka berkata bagi Nabi oleh Jibril, "Ala u'allimuka, apa tidakkah aku ajari engkau, kalimatin, beberapa kalimat, taquluhunna, yang engkau kata, hunna, akan itu kalimat-kalimat. Idza qultahunna, apabila engkau mengata, hunna, akan itu kalimat-kalimat, tafi'at, niscaya padam, syu'latuhu, ulih nyala apinya. Wa kharra, dan tersungkur itu jin, li fihi, bagi mulutnya, bagi hadapannya. Tasungkur, tajuranghap." Nah, ini bagus bacaannya dibaca. Ikam bila ikam hafal nini, baca sakali sahari gin, jin kada wani baparak. Jin kada wani baparak, jin kada wani mangganggu, apalagi handak nang marasuki ikam. Baik amalan ini langsung sanadnya dari Nabi, dari Jibril. Nah, bagus dihafal nih, bagus dihafal. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, "Bala, ya," jar Nabi, "handaklah aku lajari engkau kalimat-kalimat nang bisa membinasakan jin." "Bala, ya," jar Nabi. Faqala Jibrilu, maka berkata Jibril, "Qul, baca ulihmu." Mulai sini bacaannya nah. "A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammati wa bikalimatillahit tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir Min syarri ma yanzilu minas sama, wa min syarri ma ya'ruju fiha, wa min syarri ma dzara'a fil ard, wa min syarri ma yakhruju minha, wa min fitanil laili wan nahar, wa min tawariqil laili wan nahar, illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Inggih situ. Mambaca nitu, fankabba, maka tajuranghap si Ifrit, li fihi, bagi mulutnya. Tasungkur, li fihi, bagi mulutnya, bagi hadapannya maksudnya. Wa tafi'at, dan padamlah, syu'latuhu, nyala apinya. Kejahatan itu pajah. Jadi jin nang ada niat baniat jahat, sebagaimana Ifrit baniat jahat handak membakar Nabi, tajuranghap, binasa. Nah, jadi bila bacaan nih kita hafal, kita baca pagi sore, pagi sore, jin kada wani baparak inya, bila inya baparak binasa. Bila inya baparak binasa inya. Jadi nang karasukan-karasukan tu baca nini, baca hafal nini nah. Saurang nang karasukan nitu tu baca suruh mahapali nini, jangan. Jangan nang kada bausaha. Nya kita ni diciptakan Allah sebagai makhluk nang paling sempurna sudah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu paling sempurna sudah. Jin tu di bawah kita. Manusia ni paling sempurna sudah. Jadi pada kalau kita nih kada takutan lawan bangsa jin, tapi kita kada menantang lah. Bila menantang tu sumbung, itu nang kada katuju Allah Ta'ala. Kita kada takutan. Tu ada aura nang sudah nang Allah ciptakan, nang mengelilingi tubuh kita nih, aura, aura. Caka ikam istilahnya tu ikam caka diperlihatakan tu aura, aura positif, aura negatif, mudi nang caka istilah kimus tu mudi kaya cahaya, nah cahaya putih. Nah, tapi bila nang kita takutan, aura takutan tu mangaluar jua di awak nih. Caka film kimus tu aura takutan tu model kaya, nah, cahayanya tu model kaya apa nih tu. Nah, katakutan itu. Dan itu dibaca, dilihat oleh bangsa-bangsa jin. Nah, lalu inya katuju manggayai, katuju manggoda, katuju marasuki nitu. Apalagi, jadi kalau kita bebacaan ini, intinya kita bukan menantang lah. Kita bukan menantang bangsa jin. Artinya apa? Kita kada takutan. Nah, jadi dengan kita mahapali bacaan nang ini, kita kada takutan. Nah, itu intinya. Kita kada takutan. Jangan ada takutan kepada selain Allah. Itu amun kawa. Nah, bagus bacaan nih. Ini sekira amalan kada penakutan. Ini lengkap. Coba baca, coba artinya nah lah. A'udzu, aku berlindung. A'udzu, aku berlindung. A'udzu, aku berlindung, biwajhillahil karim, dengan zat Allah yang mulia. Wajah di sini maksudnya zat, dengan zat Allah yang mulia. Wa bikalimatillahit tammati, wa bikalimatillahit tammati, mimnya bertasydid. Wa bikalimatillahit tammati, dan dengan kalimat Allah yang sempurna. Allati, kalimatillahit tammatillati, yang la yujawizuhunna, tidak bisa melewati akan kalimat-kalimat itu, barrun, urang baik, wala fajirun, dan kada kawa maliwati jua, fajirun, urang fasik, urang durjana, baik bangsa jin, baik bangsa manusia, dengan sebab kalimat nang sempurna dari Allah itu kada kawa diliwati, kada kawa ditembus. Nah, jadi kuat banar benteng pertahanan kita tuh. Kada kawa ditembus, kada kawa diliwati. Min syarri ma yanzilu minas sama, dari kejahatan sesuatu yang turun dari langit. Wa min syarri ma ya'ruju fiha, dan dari kejahatan sesuatu yang naik, fiha, pada langit. Wa min syarri ma dzara'a fil ardi, dan dari kejahatan sesuatu, dzara'a, nang telah Allah ciptakan, fil ardi, di bumi. An umum kalo, samuaan daripada manusia, jin, binatang, napa-napa nang jahat kada akan bisa melewati, kada bisa menembus ke kita tanpa izin Allah. Wa min syarri ma yakhruju minha, dan dari kejahatan sesuatu yang keluar, minha, dari bumi. Ular, kalajengking. Wa min fitanil laili wan nahari, dan dari fitnah malam dan siang. Wa min tawariqil laili wan nahari, dan dari tawariq, urang-urang nang datang di malam hari, wan nahari, dan siang hari. Nang datang, nang datang, nang mambawa kada bagus. Illa, kecuali, tariqan, orang yang datang, yatruqu, yang datang itu orang, bi khairin, dengan membawa kebaikan. Ya Rahmanu, hai Tuhan nang Maha Pengasih. Tariqan yatruqu, seseorang nang datang, kecuali urang nang datang bi khair, dengan membawa kebaikan. Ya Rahman. Artinya bila kada membawa kebaikan, tadinding, tahalang daripada bedapat kita. Fankabba, maka tersungkur jin, li fihi, bagi mulutnya. Wa tafi'at syu'latuhu, dan padamlah nyala apinya. Fasaru, maka berjalan mereka rombongan Nabi pulang. Hatta atau ala qaumin, sehingga datang mereka atas satu kaum. Yazra'un. Nah, ini nang dituntun Nabi, nang dilihat Nabi ketika Isra Mi'raj, Nabi melihat kaum yazra'un, bercucuk tanam, fi yaumin, pada satu hari, wa yahsudun, dan memanin mereka, fi yaumin, pada hari itu jua. Hari ini betanam, hari ini panen. Hari ini betanam, hari ini panen. Kullama hasadu, tiap kali mereka panen, ada kembali tanaman, kama kana, sebagaimana adalah dia. Setiap habis dipanen, tumbuhan pulang. Nang bakas dipanen itu, habis dipanen, tumbuhan pulang. Dalam sehari itu. Faqala, maka berkata Nabi, "Ya Jibrilu, hai Jibril, ma hadza, apa ini?" Faqala, maka berkata Jibril, "Haula'il mujahidun, mereka itu urang-urang nang berjihad, fi sabilillahi ta'ala, di jalan Allah. Tudha'afu lahumul hasanatu, dilipat gandakan bagi mereka satu kebaikan, hasanah satu kebaikan. Tudha'afu, dilipat gandakan, lahum, bagi mereka, al hasanatu, satu kebaikan. Dengan berapa? Bisab'i mi'ati dhi'fin, dengan 700 gandaan. Bisab'i mi'ati dhi'fin, dengan 700 gandaan. Wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuhu, dan tidaklah menafkahkan mereka dari sesuatu, fahuwa yukhlifuh, maka Allah mengganti sesuatu nitu. Termasuk ungkus abah ikam, ungkus kuitan ikam, sagan ikam mangaji nih. Ikam-ikam nih sabilillah, di jalan Allah, mangaji menuntut ilmu agama. Maka napa nang dikaluarakan abah mama ikam nih maungkusi ikam, itu fi sabilillah, di jalan Allah. Dan orang nang menafkahkan di jalan Allah tu yukhlifuh, Allah ganti. Asal ikam aja bujur-bujur di jalan Allah Ta'ala. Abah ikam tu benyaman becari. Bila kuitan tu ngalih maungkusi anak nang pesantren, lihati anaknya bujur kada mangaji. Amun bujur haja mangaji, bila urang belajaran, belajaran. Ini kada. Guru saikungannya dihadapi, muridnya mana? Ada aku melihat beduaanannya. Guru seikung, murid seikung. Mana lagi muridnya? Guringan. Atau apa? Apalagi nang malanggar-langgar peraturan itu, maginnya kasihan kuitan. Wa wajada rihan thayyibatan, mendapati Nabi rihan bau thayyibatan yang harum. Faqala, maka berkata Nabi, "Ya Jibrilu, hai Jibril, ma hadzihir raihatu, apa ini bau harum? Napa ni bau harum?" Qala, berkata Jibril, "Hadzihi raihatu Masyitati binti Fir'auna wa auladiha." Hadzihi, bermula ini, ini bau harum. Raihatu Masyitati, bau harumnya Masyitah. Masyitah tu apa artinya? Tukang sisir. Masyitah tu lain ngaran, lain. Masyitah tu tukang surui. Binti Fir'auna, anak perempuan Fir'aun. Wa auladiha, dan anak-anaknya Masyitah. Masyitah tu lain ngaran, Masyitah tu bahasa Arab artinya tukang surui. Tukang surui anak perempuan Fir'aun. Wa auladiha, dan anak-anaknya Masyitah. Bainama hiya, ketika si Masyitah nih, si perempuan nang tukang surui Fir'aun nih, tamsyitu, manyurui, manyurui binta Fir'auna, akan anak perempuan Fir'aun, idz, tiba-tiba, saqatal musytu, terjatuh ulih surui. Faqalat, maka berkata si Masyitah nih, "Bismillahi ta'isa Fir'aun." Bismillah, takajutnya, nya kan urang mahir berzikir. Begitu surui tagugur, "Bismillah ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah, ta'isa, binasa, Fir'aunu, Fir'aun. Takajut nang disurui anak Fir'aun, sakali gugur surui mandoakan mudahan binasa Fir'aun. Faqalat, maka berkata ibnatu Fir'auna, anak perempuan Fir'aun, "Awalaki rabbun ghairu abi?" Awalaki, apakah bagi engkau, rabbun, Tuhan, ghairu abi, selain abahku? Karena Fir'aun kan mengaku jadi Tuhan. Fir'aun mengaku jadi Tuhan. Salah satu alasan kenapa Fir'aun mengaku jadi Tuhan, 400 tahun Fir'aun kada suah garing. Kada suah garing Fir'aun, kada suah diupnama di rumah sakit. Jangankan upnama, salismaan haja kada suah Fir'aun tu. Jadi bila ada urang-urang nang kada suah garing, tu bisa mewaris ilmu Fir'aun. Tapi kalau santri ini bilang garing tarus pang. Nyaman izin bulik ya kalo. Mana si anu? Garing, bulik. Ai, inya ngaran lain keturunan Fir'aun, jadi garing tarus ya kalo. Amun kada mau garing itu mawarisi ilmu Fir'aun. Baik haja urang nang garing tu. Faqalat, maka berkata si Masyitah, "Na'am, iya. Ada banar aku Tuhan, Tuhan nang sabujurannya. Tuhanku, Tuhan ikam, Tuhan Fir'aun. Tuhanku Allah, Tuhan ikam, dan Tuhannya Fir'aun Allah Ta'ala jua. Qalat, berkata anak Fir'aun, "Afa ukhbiru bidzalika abi? Apakah aku habarkan dengan itu abahku? Ikam hakun lah kulaporakan ke abahku pada ikam ni beisi Tuhan lain pada abahku?" Qalat, berkata si Masyitah, "Na'am, oke." Wah, yes. Wah, bahasa Inggrisnya hebat lah. Kada takutan ninya, kada takutan macam ini, ayo. Ayo haja padahinya, padahi. Fa akhbarathu, maka menghabarkan anak Fir'aun. Fa akhbarat, maka menghabarkan anak Fir'aun. Hu, akan Fir'aun. Lapurakan anak deh, bah. Tu Masyitah nang tukang surui rambut ulun tuh. Baisi Tuhan lain pada pian. Fada'aha, maka memanggil Fir'aun akan Masyitah. Faqala, maka berkata Fir'aun, "Awalaki rabbun ghairi? Apakah bagi engkau Tuhan selain aku?" Qalat, berkata Masyitah, "Na'am, ya." Jua sama nini nih. "Na'am, ya. Rabbi wa rabbukallah." Rabbi, Tuhanku, wa rabbuka, dan Tuhan kamu, Allahu, Allah Ta'ala. Wah, luar biasa nih. Ni nyawa taruhannya nih, nyawa nih, nih. Siap mati sudah. Wa kana lil mar'ati, adalah bagi si perempuan, ibnani, dua anak, wa zaujun, dan laki. Fa arsala ilaihim, maka mautus Fir'aun, ilaihim, kepada mereka. Datangakan lakinya, datangakan anak-anaknya. Farawada, maka membujuk Fir'aun. Rawada tu membujuk, merayu. Al-mar'ata, akan si perempuan itu, wa zaujaha, dan suaminya, ayyarji'a, bahwa kembali keduanya, an dinihima, dari agama keduanya, artinya bemurtad, keluar daripada ajaran Islam, kembali manuhanakan Fir'aun. Karena Masyitah ini pengikut Nabi Musa. Fa abaya, maka enggan keduanya. Kada hakun bemurtad, kada hakun. Nang laki kada hakun, nang bini kada hakun. Faqala, maka berkata Fir'aun, "Inni qatilukuma." Sesungguhnya aku akan membunuh kalian berdua. Kubunuh ikam, jar Fir'aun. Hakun lah. Kada apa-apa janya. Silahkan. Qalat, berkata si perempuan nitu, "Ihsanan minka, kebaikan daripada engkau, ilaina, kepada kami." Artinya nih, ayu ha bunuh ha kami sakaluargaan, bunuh ha. Tapi ini nih kebaikan daripada ikam Fir'aun ai nah. Kami anggap ikam berbuat baik nah. In qataltana, jika engkau telah membunuh kami, an taj'alana, bahwa engkau jadikan kami, fi baitin wahidin, pada satu kuburan. Baitin wahid itu maksudnya rumah nang satu, maksudnya kuburan. Fi baitin wahid, pada kuburan yang satu. Baitin tu asa asli rumah, maksudnya kuburan. Bila ikam sudah membunuh kami sakaluargaan, jadikan kami pada satu kuburan. Fatadfinana, maka engkau patak kami, fihi, pada itu kuburan, jami'an, barataan, satu liang lahat. Ayu ikam bayangkan iman urang bahari, ayo. Bayangkan amun saurang. Bayangkan amun kita. Ni nyawa ni taruhan nih. Cagaran dibunuh urang, dimati urang. Tapi untuk demi iman, kada goyah. Mun kita ni napa? Hah? Hanyar aturannya sedikit di pesantren nih, kada boleh membawa HP, tatap membawa HP. Nah. Hukumannya paling-paling diambil HP. Kada rida tetap. Qala, berkata Fir'aun, dzaki, yang demikian itu laki bagi engkau. Dzaki, yang demikian itu, nang satu liang lahat, satu kuburan, laki bagi engkau. Ayo, kuhakuni, jar Fir'aun. Kanapa? Bima laki, dengan sesuatu laki bagi engkau, nya khitab kepada bini-bini pang. Alaina, atas kami, minal haqqi, daripada jasa. Hak tu jasa. Ikam bejasa pang. Ikam tuhuk manggaduh anakku, jar Fir'aun. Ikam tuhuk tukang surui, tukang make upi, tukang bungasi, kan. Ibaratnya pembantu lah, pelayan di rumah tangga Fir'aun. Kan, melayani anak-anak Fir'aun, tukang surui, tukang beresihi, kan. Karena ikam banyak bejasa jua lawan keluargaku di rumah, jar Fir'aun, ayo kutulosakan. Nah, kaya apa cara membunuhnya nitu? Fa amara, maka memerintahkan Fir'aun, bi bakratin, dengan satu kawah, min nuhasin, daripada tembaga. Fa uhmiyat, maka dipanaskan kawah itu. Dipanasakan. Ini kawah, tahulah kawah lah. Rinjing ganal. Rinjing ganal tuh dibuati minyak, dipanasakan, mendidih minyak nitu. Tsumma umira biha, kemudian diperintah. Tsumma amara, memerintah Fir'aun, biha, dengan si Masyitah itu, litulqa, untuk dilontarkan, fiha, pada kawah itu, hiya wa auladuha, dia Masyitah, wa auladuha, dan anak-anak Masyitah. Faulqu, maka dilontarkan mereka ke kawah nitu, ke kawah nang minyaknya mendidih tu nah, wahidan wahida, satu demi satu. Timbai nang laki menggelepar. Kayapa, kayapa iwak nang masih hidup buat ka rinjing. Ya. Ini manusia. Seandainya kita diuji Tuhan iman nang kaya itu toh. Kayapa ikam? Hah? Ikam bila kada bemurtad, timbai urang. Ini kaya ini nah. Tatamu pemimpin nang zalim, pemimpin nang kafir, nang memaksa rakyatnya untuk bakafir, bila kada bakafir, timbai. Ya, Pak? Hah? Allah Ta'ala tahu sudah kita ni kada sanggup, iman kita kada sekuat itu. Lalu Allah kada mauji. Berarti Allah adalah mauji kita. Nah, inilah berkat doa kita nang diwirid sembahyang tuh. Napa? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Artinya jangan kada bewirid sembahyang tuh, jangan kada bewirid, jangan kada bewirid. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Wahai Tuhan, jangan Engkau sandangkan atas kami beban nang berat, nang kami kada sanggup menyandangnya. Jangan Engkau uji kami sesuatu nang kami kada sanggup menghadapinya. Wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Kalau kita punya iman, diuji Tuhan semacam nang ini, sangguplah kita. Nabi Zakaria, sidin ketika handak dibunuh, lari menyelamatakan diri. Disampai di hutan, balah hutan, ada pohon ganal, pohon ganal tu membelah, Pohon ganal tu membelah diri. Lalu anu, Nabi Zakaria kawa masuk ke situ. Nabi Zakaria kawa masuk ke dalam pohon itu. Lalu berait pulang pohon tu. Kemudian apa? Datang orang-orang kafir mencari Nabi Zakaria, kada dapat. Bemuncul iblis. Ujar iblis, bila ikam handak dapat Nabi Zakaria, pohon nang ganal ni nah, gergaji, gergaji. Ada tu Nabi Zakaria di dalamnya. Maka pohon itu disinsu, nah, digergaji, nah. Sampai nang ka anu sini, sampai ka awak Nabi Zakaria. Nah, taah sidin. Ah, wajar aja taah, nah, kana gergaji awak. Ah, datang Jibril. Ujar Jibril, bila ikam sakali lagi taah, ah haja. Ah, bila ikam taah lagi Zakaria ai, ikam dihapus daripada kelompok para nabi. Nah, ya nang sampai balah awak tu Nabi Zakaria nah. Ya. Amun kaya kita diuji Tuhan, bila taah, apalagi nang bakaluh kasah mangadu, dicurit daripada urang baiman, ya apa? Nah, banyak anugerah Tuhan ni lawan kita. Matinya jangan kada bewirid. Jadi matinya bila asa mangantuk, wirid kada terbaca, berdiri bedahulu. Berdiri bedahulu, jangan sarana didiriakan, berdiri bedahulu, itu nang hibat. Ada keinginan kuat, sakira bewirid. Ini guring tarus, guring. Wirid kada terbaca. Ini nah, lihat ya. Faulqu, maka dilontar mereka, wahidan wahida, satu demi satu, hatta balaghu, sehingga sampai mereka, asghara radhi'in, paling kecil radhi', bayi yang masih menyusu, fihim, mereka. Jadi Masyitah ni ada bisi anak halus nang masih menyusu. Masyitah ni, kalau si Masyitahnya kuat sudah, hakun mati daripada bemurtad. Lalu melihat anak saurang nang masih halus ni, nang masih menyusu nih. Guncang jua sidin melihat anak maras, maras anak nih. Faqala, maka berkata si bayi nang masih manyusu. Radhi itu bayi nang masih manyusu. Bepandir anak Masyitah nih. Ya ummah, wahai ibu, qa'i, bagugur engkau, bajatuh engkau, pian bagugur sudah. Wala tataqa'asi, jangan mundur engkau. Wala tataqa'asi, jangan mundur engkau. Masyitah sudah nah, laki mati sudah. Anak panuhanya mati sudah. Tinggal saurang lawan anak nang masih halus. Timbul ragu-ragu Masyitah nih. Malihat anak nang masih halus nih. Sakalinya bepandir anak nang masih halus nih. Ya ummah, hai ibuku, qa'i, bagugur engkau. Wala tataqa'asi, jangan mundur engkau. Fa innaki 'alal haqqi, maka engkau atas kebenaran. Nah, akhirnya, faulqiyat hiya, maka dilontarkanlah dia Masyitah, wa auladuha, dan anaknya. Akhirnya matian barataan sakaluargaan, laki mati, anak mati, saurang mati di kawah nang besar itu. Wan, pas sarumah tu. Nah, jadi pas di mana kejadian itu, waktu Rasulullah Mi'raj, kaciuman bau harum Masyitah itu. Tsumma ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.